Hpai mai anam ajang jang hpe hka hpa mara wa ye. Yawng ngwi pyawng nga myit ga. Dai na gaw, shaga da ai sara ni mung, kadai mung, bungli hta hkan na n rau mat mat re majaw, ngai masha ra kaw shang htawng na matu ayan hkung kaw dung taw nga ai sara wa hku nna, mungga htawn na hku re ngu. Ya, grai galu hkam na n htawn na re, myit manga, anhte gaw mungga n chye ni n rai sa gaw, anhte KBC hpung masha ni mungga ngu gaw, grai chye, n hkan ai hpung she rai sa gaw, dai re majaw gaw, grai n galu na re ai, myit manga, myit kru ram re na re ngu. Ya, dai na ngai hkyen lajang sa gaw, ga baw hku nna, dip up da hkrum ai mahkra kaw na shalawt dat ai Yesu ngu ai ga baw re. Yesu mungkan de du sa wa ai lam a, ndai ginlam, yaw shada lam ni mahkra a daju gaw hkye la lam rai nga. Dai majaw ya ndai, dai na jaw mayu ai gaw, Yesu du sa wa ai a ginlam langai rai nga ai, dip up da hkrum ai kaw na shalawt na ngu ai ga baw re. Yesu gaw sasana galaw gun hpai hpang wa, shaloi shi ndai agung alau kaba hkrum ai. Dai agung alau kaba hkrum ngut ai hpang, Galile mung Nazaret mare de wa ai. Laban shani, Yuda laban shani, shi mung Yuda la rai nga ai hte maren, tara jawng de sa, tara jawng kaw akyu ni hpyi, Chyum laika hti ai. Shi Chyum laika hti shaloi rawt tsap nna hti dat ai Chyum laika gaw ndai re da. Luka laika daw kaba 4 kaji 38, 39, Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri hkrum ai ni hpe dat dat na shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai, ngu ai ga re. Ndai Chyum ga gaw, BC 800 grup yin hta e, myihtoi Esaia hku nna mungga jaw ai myihtoi ga langai re hpe mu mada lu ai. Dai ten hta e, up hkang ai hkawhkam gaw Ahab hte Hezekia hkawhkam a ahkying aten hta re. Ndai hkawhkam ni hku nna, tinang a mungdan masha ni hpe manu mana roi rip dip up sha ai, masha madang ladu lai gang hkat nna, mungdan n pyaw n ngawn ai, up hkang ai, laknak lu ai, ahkaw ahkang lu ai ni, laknak n lu ai matsan mayan ni hpe dip sha, mung shawa ni hpe ra ai hku shangun sha, gumhpraw lu ai ni, gumhpraw n lu ai ni hpe roi sha, gumhpraw n lu ai shada da bai roi sha hkat grau sawng ai gaw dai rai nga. Hkawhkam ni up sha hkrum ai kata kaw, ndai loi mi bai baw lu sharawt ai ni gaw shada da myu hpe bai up sha hkat, ndai hku rai nna shada da roi rip sha hkat na ahkying aten hta e, ndai aten hta Meshia ngu ai shalawt la na lam hpe woi sa wa na, Yesu du sa wa na lam hpe shi tsun da hpe mu lu hku re. Ndai, nambat langai hta hpa tsun a ta nga, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun dan na matu, sutgan matsan ai hpe sha tsun ai n re. Dai ma gaw lawm ai. Yesu Hkristu a galut shi sa galaw sasana ni hta e, shamai shatai ai sasana, ndai jahkru shakat ai, ahpye alam, lam magup hku hkye la lam, amyu myu galaw hpe anhte mu ai, machyi makaw shamai ai ni, myi kyaw ai ni, manggang kap ai ni, mahkra, bai nna ahkang aya hku na matsan mayan, myit masin hku na matsan mayan hkrum ai, kang hta sha zawn re ai ni hpe gaw, masha hpawng kaw na shinggan de shapraw kau. Manggang kap ai ni hpe mare kaw pyi n tawn da hku, ndai hku galaw ai. Shawa num ni ngu hpe gaw, nlung hte kabai sat nna htung sha nga ai Yuda tara gaw, Yesu dai ni hpe atsawm sha galaw. Matsan nna mare de pyi n lu nga, Galile nawng kaw shani shana dam nga, galaw taw nga, ndai ni hte Yesu kanawn mazum nna galaw ai mahkra, matsan mayan ni hpe shalawt na lam re hpe mu mada lu ai. Matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw tsun dan na matu, kabu gara shiga ngu gaw, jawng lung ai wa a matu gaw, san poi awng ai gaw kabu gara shiga rai nga. Lung seng htu ai wa a matu, chyaw chyaw kaja ai wa shi myit mada shara, dai wa na, ye mase hpa baw, man law, pwi law, amyu myu mu jang, shanhte grai kabu, awng jang grau kabu. Sumtsaw laika jaw da wa gaw mahtai lu la na la, dai gaw shi matu kabu gara shiga rai nga. Ya matsan mayan ni a matu kabu gara shiga nga, lam amyu myu a majaw, myit masin hku nna mung, madang hku nna, sutgan lam hku nna, matsan mayan nga ni mahkra hpe kabu gara shiga jaw lu na matu. Mungkan hta ndai zawn rai na matsan mayan re hpa baw rai byin a ta nga, mawa sara wa Confucius gaw tsun ai. Hkawhkam mung hkawhkam hku n pra, jau hpunghkyi mung jau hpunghkyi hku n pra, mung shawa mung mung shawa hku n pra, du magam nim du magam hku n pra, yawng akyang lalen hten ai majaw, mungdan gaw n pyaw n ngawn re a majaw, ndai zawn rai na, matsan mayan byin hkrum hkra re. Dai majaw, Yesu gaw ndai zawn re kaw na lawt ra, dai lawt lu na matu, myit masin lawt na matu shi yawng galaw, lawt na lam hpe shi shakut sai hpe mu mada lu hku re. Nambat lahkawng hku na, bawng dung ai ni hpe sharawt na lam, bawng dung ai hte ndai mayam yam ai n bung ai. Bawng dung ai gaw, ga shadawn, Myen mung hkawhkam Thibaw, hpang jahtum hkawhkam Thibaw wa, htaw Yadana Giri kaw bawng dung sharen nna sat kau. Shi hpe tek ma n tek da ai, rai tim, wang kaba, htingnu kaba kaw rawng da nna, kam jaw sha ten hpe jaw sha nna, dai hku rai nna, shi galaw mayu n mai galaw, ahkaw ahkang mahkra su mat nna, ndai hku rai nna ya amyu pyi mat hkra rai mat sai, ndai bawng dung ai re. Mayam yam ai ngu gaw, tinang a myit hku n mai pra. Sa nga jang sa ai, rawt u ngang rawt, dung u ngang dung, kam sat yang sat, gara hku kam galaw galaw, dai gaw mayam. Bawng dung ai kadai ni rai nga ta? Ya ndai gaw Yesu shalawt na gaw, bawng dung ai ni hpe, bawng dung ai, mayam yam ai ni hpe lawt lu na matu ta? Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, mayam yam ai madang hku n mu tim, yawng bawng sha re ai. Hpa majaw bawng ngu lu tsun a ta nga yang, anhte galaw mayu ai, n lu galaw ai, hpa sha mung n mai galaw re hpe, dai n mai galaw dai, ahkang n lu dai bawng re ga rai nga. Kai, ya anhte mungdan myu sha dawng hkawn nga jang mung, ya n mai lang sai da lu, dai lang ai ni hpe rim nna, dai bai tsun wa sa da lu. Kai, Jinghpaw mungdaw a mare kaba daju, anhte a gumhpraw, lauban sutdu ni, arang bang na myu sha ni a matu galaw ai, mung shawa ni yawng myit mangoi ai manau wang, wang mung anhte na, lamu ga mung anhte na, htingnu yawng hkra, dip up ai ni a gumhpraw pyai mi mung n lawm ai galaw da. Ya dai ni dai gaw n mai, n mai shang wa ga, kun wut shakum rai na, sa pat bang wa. Dai bawng dung ai ga rai nga. Dai hpe anhte n dum ai kalang lang. Dai kaw na, ahkaw ahkang lu tsun sharawt dat jang pyi, ngai grai ram nna, dai du wa hte hkau na, nye e dai hku di dat nna lawt ai rai nga, bai mai galaw rai nga, amat naw la mayu dai, arawng naw la mayu, dai bawng dung ai myit jasat na sai. Bawng dung taw nga anhte n dum shami. Mare buga de nawku hpung ni, chyum jawng ni camping du wa, kai moi daw ngang tang, camping asi sin la na, lamang galaw sana nga jang, dai ahkang sa hpyi ra, o mare salang wa kaw tsa palin hpai na, ukchuk ye mu kaw shawng sa kadaw, dau na asin sin, bai kadaw. Taw, mai kaja lam galaw ni hpe pat hkrai pat, n hkru n kaja lam galaw masha sat ai kani dut ai ni gaw wang lu wang lang asak hkrung lu. Anhte gaw ya bawng dung ai rai nga ga ai. Dai hpe anhte n na ga ai. Anhte hkum anhte bawng dung ai pyi n chye ga ai. Ndai kaw na lawt ra ai, anhte amyu ni. Yesu du sa gaw dai re. Masum, myi kyaw ai ni hpe bai mu lu na lam tsun dan na matu. Myi kyaw ai ngu gaw, myi, ndai mu lu ai myi sha kyaw hpe tsun ai n rai. Myit masin myi ni yawng kyaw mat ai. Esaia aten na, Ahab hte Hezekia aten na, mungdan masha, Yuda masha ni gaw shanhte htung gaw hpa baw nga ta nga. N kaja hpe n kaja hku n mu mat na, htunghking hku, mai kaja hku mu la, rawng aya hku mu mada, ndai hpe mu lu ai. N kaja wa na jang wa kap mat na, ha dai wa kaja lam tai mat ai. Ga shadawn, shawa num hpe gumhpraw n lu nau matsan na, shawa num galaw sha hpe mu jang, Yuda tara hte nlung hte kajawm kabai sat ai. Dai hpe tara ai ngu hku anhte shadu ai. Yuda ni shadu law anhte chyawm n rai. Gumhpraw lu ai wa, matsan mayan ni hpe gumhpraw hkoi dat ya ai. Bai n lu wa, atu amyat gaw law she law, bai n lu la mat ai shaloi, sagu tum su bai nam wa ra. Dai n lu jang, hkauna sun hkauna, tsabyi tsun wa ra, dai n lu jang masha, kashu kasha, num kasha ni hpe wa ra. Dai hpe shanhte jaw ai Yuda htung, ndai gaw masat da htung, ndai hku na mu mada ni law law nga. N jaw ai hpe jaw ai hku akyang shakap la na mu mada ndai gaw myi kyaw lam re. Ya dai ni anhte mungga hta, ndai wa, nang anhte masha shagu a kraw kaw kap na myi kyaw mat ai, dai hpe n mu lu ai, mu na atsam ma n nga ai ni law law nga. Ga shadawn, Wanleng daru kaw moi myihtha lamat grai yak ai. Dai shaloi shana de kaw na tan si ra, jan naw ja kaw na, shana marang htu, chyiggrawng maya, nang de salik bat manam, tsa nang ai ni a madawn pa manam, kunya bat manam re kata kaw shana tup chyiggrawng hkam na lamat tan si. Hpang jahpawt hkying 7 hta she lamat yung hpaw na sa dut ai. E, dai shaloi, ngai naw lu na re ya, htura de 36 hkawng naw nga da, ngai naw mai lu ai ngu, grai myit mada let grai ba shana tup yup, yup, yup jang jang na sa tu da. Grai, dai shaloi, ya hkring lamat dut sai, hkying 7 htu hte lamat apau de sa wa na, sara kat hte kun, ayashi kat hte kun, sa wa na, lamat pau wa na, n tan si, htaw shingdu de shang na mari la ga, ayashi, dai hpe grai gawng dum, nkau mi gumhpraw sumpu kaba matep hpai rai na, n tan si, htaw shingdu de shang wa, gade ra nga yawng sa mari la ga, dai hpe lu galaw ni grai gawng dum, ngai rai na lu galaw, ngai wa n tan si ra gaw, dai hpe arawng la taw, dai myi kyaw ga rai. Kaya chye baw she rang dai grai kaya baw rai. Matsan mayan ni a shingma ntsa gaw dai hku hkawm ai, dai nan myi kyaw ai, n kaja hpe kaja hku mu ai, dai myi kyaw ai re, dai kaw na anhte lawt ra ai. Mali, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat na matu, Yesu gaw, tara hku mi zingri ri, n tara hku mi zingri ri, zingri zingrat ai lam hpe n ra ai. Dai kaw na lawt ra. Jam ai kawng na, hpyen yen dabang na, brang shawng, n tara, ndai hpe anhte yawng yawng ai rai ga, Karai Kasang shi mara lu na re ai ngu na kun anhte dai myit yu ra, zingri zingrat dai kaw na anhte lawt hkra galaw ra, dai lawt lam galaw na matu Yesu yu wa re, dai kaw na hkye la na matu re. Anhte hta dai ni gaw, tara, Luka laika daw kaba 19 15 kaw tsun ai, Yesu Yerihko mare de sa wa, ndai Yerusalem kaw na Yerihko mare de sa wa lam gaw damya hkrum ai wa, yawng koi da, yawng koi da, grai law, ahpang shadum Samari masha wa gawn lajang ai. Samari ngu gaw ga bya rai nga, masha wa hpawng de Yuda hkyik dum ai ni kaw pyi n shang ai rai nga, dai wa atsawm gawn lajang. Ya gaw anhte Wunpawng ga kaw byin ai gaw, Samari masha, ndai damya hkrum ai masha wa nau law hpyau wa, dai majaw, dai hkye na masing hta gaw, damya kadai rai nga kun hpe mahtang tam nna anhte shakrip kau ra, ndai, dai zingri zingrat ai kaw na hkye la hkrum na matu, dai rai ra. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte kalang lang, tinang n hkrum sha jang, zingri zingrat n katut sha jang, yawng kaja, yawng kaja, yawng kaja, dai hku tsun chye. Dai majaw, kalang lang gaw, ndai myu tsaw mung tsaw ga shaga ni hpe ndai wa amyu ta ye dazau kan lu, tinggyeng myit lu, amyu myu shadu chye. N re, Yesu du sa gaw, ya ndai mali, zingri zingrat hkrum ai, myi kyaw ai, matsan mayan hkrum ai, anhte prat kaw na lawt lu na matu, shi du sa re. Shi e kamsham ai ni anhte lawt ra, Yesu hpe kamsham sai nga na amyu mung shamat kau, yawng manya bu jawng mat, mungkan hta masha sha tai sha mat, n mai dat hku. Dai majaw gaw, Yesu du sa gaw, Yesu hpe lu la ngu gaw, anhte gaw lawt na matu re. Dai ni anhte shanglawt chye galaw, rawt malan chye galaw ngu pyi grai tsaw ga re wa dai. Lama sasana n dung, Yesu a nhtoi hkye la lam n lung, anhte n chye galaw ya yang mat sai lu. E, dai re majaw gaw, Yesu gaw mahkra kaw na shalawt ai. Re majaw gaw, anhte amyu sha ni mahkra, kadai kaw mung tsin-yam tsindam n du ga, zingri zingrat, roi rip ai, amyu myu kadai kaw mung n du ga, ndai kaw na lawt hkra anhte galaw na, anhte galaw gaw Karai Kasang shaman na, shi karum na, shi padang jaw na, shaloi anhte lawt lu ai ni tai na, Yesu gaw tsin-yam tsindam mahkra kaw na shalawt ai wa re. Yawng hpe Karai chyeju dum sai law.